Nyob li zaj ntawm no los kuj yog muab los ntawm ib tug txiv tsev. Nws kuj tau muab nws lub me neej hais txog nws tus niam tsev muab nws tus ntxhais muag rau Suav lawm. Tiam sis txog thaum kawg nws kuj yeej tsis tau pom ib puas ib kis hais tias yog nws tus ntxhais cov nyiaj hlo li. Yog ib lub neej txaus txaus tu siab rau ntawm txoj kev ua txij ua nkawm, es xyov yuav yuav zoo dua los tsis yuav zoo dua no na. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nej ho tig rov qab los koom kuv ib pliag txuas ntxiv es cia peb los mus tham nyob li ntawm tus txiv tsev no nws lub neej seb ho yuav muaj txoj kev txaus tu siab li cas na. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej cia kuv los muab tham sawv cev tas li kuv yog nws kiag. Nyob rau yav ntuj qub qab thaum wb sib yuav ntawd mas kuv nco tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Tiam sis hais txog ntawm kuv txoj kev los yuav kuv tus poj niam zaum no, kuv yeej tsis tau xav hais tias nws yuav muaj lub siab phem lim hiam tag npaum li no rau kuv na. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum wb los sib sau ua txij ua nkawm, yog kuv ntxov paub hais tias zoo li no mas tej zaum kuv twb tso nws lawm ntev thiab. Vim rau qhov thaum wb los sib yuav kiag ntawd tau tsis ntev ces muaj ib tug me nyuam xwb ces nws twb pib ua phem thiab pib khiav mus rau neej rau tsav lawm na. Tiam sis xav hais tias tej zaum yog tseem hluas, es tej zaum nws tsis tau toob tsib to nrog tsis tau paub tab es kav liam ua thiab, kom li ob peb meem xeeb tub rau tom qab seb ho zoo li cas no na. Tiag tiag ces niam tais lub qhov ncauj los yeej heev pawv puab pawv puab thiab xwb. Ntawm niam tais cov niag ntxhais los yeej cob txhua leej txhua tus ua poj nrauj tas li thiab na. Ces kuv kuj xav hais tias tus no ces yog tus ntxhais kawg lawm ces tej zaum nws yuav tsis muaj lub siab phem lim hiam ua li ntawd thiab no na. Ces thaum kuv yuav tau los muaj ib tug me nyuam ntawd ces yeej pib khiav cov coom rau neej rau tsav lauj, yuav mus txog mas neej tsa los yeej tsis muaj ib lo lus zoo hais rau yus li na. Tab hais phem phem hais cem yus nkaus nkaus xwb lauj. Ib qho ob qho los tim yus, ib qho ob qho los tim yus nkaus nkaus xwb ntag. Ces kuv xav xav yus los neeg yeej txom txom nyem thiab na. Ces thaum kuv niag poj niam pheej khiav li no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj xav tias tsam ib ntsis yog kuv poj niam no tsis nyiam txog lawv ces kom wb nyob wb. Lawv hais ob peb zaug rau kuv ces xav xav ces kuv thiaj li txiav txim siab mus muab nqaj ntoo los npaj ua vaj ua tsev tso cia coj nws tawm tsev seb ho zoo li cas. Nyob rau xyoo ntawd ces wb tawm tsev thawj thawj lub xyoo ntawd ces nws muaj ib plab me nyuam rau hauv plab. Tom qab dhau ntawd ces nws yug plab me nyuam ntawd tag os. Ces xyoo ntawd mas nws tsis tau tes ces nws kuj tsis mus thiab, nws kuj nyob li ntawd nyob hauv tsev na. Tiam sis mas dhau ntawd los rau tom qab thaum uas nws tu plab me nyuam ntawd tag ces nws rov qab tig loo ua zaj qub rau kuv lauj. Ces tus ntxhais hlob ntawd nws twb pib loj lawm na, twb loj lawm ces tus ntxhais hlob ntawd twb muaj 2 xyoos 3 xyoos lawm, ces mam muaj tus nyuag yau. Ces thaum ntawd nws khiav khiav caw coom rau neej rau tsav lauj, mus tos ces tsis kam los li na. Tsis kam los ces neej tsa pes tsawg los yuav kom tau kwv tau tij mus lav xwb. Kuv thiaj tias kuv twb tsis tau ntaus a, yog kuv lam nrig ncaws taw nqaij ntuag ntshav nrog mas tej zaum kuv yuav hais kwv hais tij tuaj tos thiab, tiam sis mas kuv twb tsis tau ntaus ne, yuav kom kuv hais kwv hais tij tuaj tos yuav tos lawm hu kas twg. Ntawd tias tsis tau kwv tau tij ces tsis tso los li. Kuv xav xav ces thiaj li mus tos kwv tos tij rov tuaj. Tuaj txog kuj tham tsis paus tsis ntsis ces cia li los lawm thiab. Yog li thaum rov qab los txog ces kuv niam thiab kuv txiv thiab cov kwv tij sawv daws thiaj hais rau kuv tias koj tus poj niam no mas khoo kom zoo lawm. Koj puas paub hais tias mus txog rau neej rau tsav ces tus los ib zaj tus los ib zaj, tus twg los qhov ncauj pawv puab xwb. Cov niag niam laus no tib cov niag poj nrauj tas tus xwb ne. Ces yog koj tsis khoo zoo es dim plaws mus rau tod ces kawg lub neej puas xwb tiag. Yog li nws hais rau kuv tias kuv mas yog ib tug txiv tsis txawj khwv txom txom nyem xwb, qhov nws pheej khiav khiav mus rau neej rau tsav mas nws ntshaw lub neej zoo no. Ces kuv thiaj hais tias yog li ntawd koj kuj hais rau kwv rau tij lawv kom lawv hais kuv es tshuav qhov twg kuv phem tsis zoo los kuv mam hloov los pob. Ces koj pheej khiav li no ua rau uas kuv kuj poob ntsej poob muag thiab, ua li no mas ua rau tej yam tsis zoo na. Ces yeej muab sib hais sib hais ces nws tias seb kuv puas mus khwv. Yog kuv khwv no ces nws yuav kuv, yog tsis khwv ces nws tsis yuav kuv lawm. Kuv tias yog koj los nyob zov tsev na, es muaj tus nyob zov tsev es tsis txhob cuj coom mus rau neej rau tsav ces kuv yeej ua mus khwv yeej yuav tsum tau nyiaj los rau koj xwb, ho yog tias koj niaj hnub mus es kom kuv niaj hnub nyob zov xwb tiag tiag mus khwv thiaj tau nyiaj na. Sib yws sib yws ces nws thiaj li tias yog li ntawd ces cia nws los nyob zov tsev. Tab tom thaum ntawd mas cov niag nplej yuav zoo rau liag thiab ces lawv tab tom txais cov neeg ua hauj lwm. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus ua zog na, tseg nws nyob tu cov nyuag teb nplej ntawd, qhov twb tsis muaj teb dab tsi, tib cov niag nplej ntawd xwb ces yeej tu tau no na. Ces kuv thiaj txiav txim siab hlo mus ua zog lawm na. Kuv mus ua zog ces mus khwv nyiaj ces mus mus noj peb caug ces kuv los nrog lawv noj peb caug pw tau muaj ib lub nyuag vas thiv tsev xwb, kuv rov qab lawm os. Hais kiag tias txoj kev mus ua dag ua zog ces nej sawv daws yeej paub zoo hais tias khwv npaum li cas thiab txom nyem siab ntsws npaum li cas no mas. Yog li lub sij hawm thaum kuv mus ua zog ces kuv khwv khwv ntev thiab na, tau ib xyoos ntau kiag, kuv thiaj khwv tau 100 lab nyiaj nqa los rau nws kiag. Kuv xav tias poj niam nws ntshaw ntshaw nyiaj muab nqa kiag los rau kom nws pom na, kom nws tau tuav kiag ntawm nws txhais tes, kom nws hais tias yus yeej muaj lub siab khwv tiag tiag nqa los rau nws no na. Dua li mas kuv los thiab kuv yeej xa xa los tab sis tsuas yog xa me ntsis me ntsis xeem puav los rau lawv siv, yuav ntsev noj roj taws los yog hais tias yuav tej me ris tsho hnav rau dig xwb. Ces qhov ntau ces yus yeej khaws cia nkaus nkaus lawm na. Yog li thaum kuv los txog kuv los nywb kiag muab tau 100 lab rau nws ces ub tsis yog li xav lawm lauj. Poj niam ntshaw nyiaj ces thaum no poj niam tau nkaus nyiaj ces qaum zog nqa mus rau tom neej tsa lawm. Kuv mas chim thiab npau taws kawg nkaus li yus txoj kev ruam thiab. Kuv tsis paub hais tias nej li poj niam khaws nyiaj puas khaws nqa hlo mus rau tom neej tsa na. Yog li ces thaum nqa kiag kuv 100 lab rau tom neej tsa ces tsis los li thiab lauj. Tsis los li ces kuv tsis tau ib qho nyiaj li no, thaum no muab tag nrho rau poj niam ces tshuav me nyuam thiab kuv nyob ces yoo tshaib thiab xwb lauj. Qhov tias kuv mus ua zog lawm ces poj niam lawv twb tsis nyob, lawv nyob ces lawv twb tsis ua teb ne. Nyob tos noj kuv txhab tes sab tes thiab xwb ces ub yuv. Tshaib plab ces txawm tau mus thov mov noj pem niam pog thiab txiv yawg lawv, pem kuv niam thiab kuv txiv lawv. Yog li rov qab mus hais ces ub niam tais ua heev hlo ntawd. Ces vauv pluag tsis muaj mas vauv pluag. Ces mus sib hais sib hais twb ntev loo thiab. Tau muaj ob laj peb lwm kuv tias yog tsis rov los lawm los muab kuv cov nyiaj rov qab los rau kuv, yuav coj mus yug kuv cov me nyuam ces kav liam xwb. Es kuv khwv khwv tau 100 lab nqa hlo tuaj lawm es tsis rov los li na, es coj tuaj siv muaj tus quav laj tus qab ntxhiab dab tsi rau tom no lawm. Puas yog tau kiag qhov nyiaj ces yuav rawm coj tuaj mus ua pob laib, coj mus yuav rau tus tshiab los yog ua li cas? Hais txog tej no mas tseem tub qaug nws thiab tub qaug niam tais lawv tib si lauj. Yog li lub sij hawm ntawd sib hais sib hais ces tau coj kwv coj tij coj neej coj tsav tuaj mus sib tham ua ke rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv tsev na, hu cov kwv tij coj noj coj ua tib si, uas yog niam tais lawv tog neej tsa tod tus coj noj coj ua nrog rau kuv cov kwv tij tib si mus sib tham. Niam tais mas ua heev tsis heev li ntag, tsis pub los ces tsis pub los li lawm xwb, nrauj ces nrauj xwb ntag, nrauj kiag ntawm tus cub li ntawd xwb ntag. Cov kwv tij thiaj tias ua tsis tau, vauv cav tsis tau ntaus nws ib nrig los ib ncaws taw lawm. Vauv mus ua dag ua zog rau muab nyiaj rau nqa khiav tag nrho tuaj lawm, puas yog neb rau tswv yim rau hais tias kom nqa tuaj no na, tus khwv mas coj tuag, ho tus noj mas noj kom tus khwv pluag kiag yuav ua cas. Cov kwv tij cov neej tsa cem cem, ces kuv cov kwv cov tij cov tij laug lawv yeej hais tias ua li tshuav qhov twg kuv ho phem dhau heev. Es kuv poj niam thiaj li khiav tuaj li no ua cas tsis tham qhia lawv paub, tsis cia rau lawv kho, ib qho qho los tsuas pom caw coom tuaj rau niam tais xwb yog ua cas. Twb tuaj txog lawm ces kom muab tham ib tag ob tag kiag tib qhov twg phem qhov twg, kom yeej meem hais qhib qha los ntag. Tshuav kuv cov kwv cov tij los yog tias cov tij laug no tseem nyob nres nroos khov kho qhov muag ntsuab xwb txiab. Kab tias lawv ua tij lawv hais tsis tau los yeej tseem tshuav yog tus noj tau hais tau uas yog lawv peb cuab peb xeem thiab no na. Kwv tij tsis xuv rau lawv no na. Ces thaum tham li no ces nws zaum teb pob ntsais muag duj doov xwb no. Ntsais muag duj doov xwb ces hais hais ces nws thiaj tias yuav los yuav, rov qab los na. Ces koj seb rov qab los mus na, ces thaum no ces cov nyiaj nqa los tsis txwm os, poj niam siab phem tiag tiag ho. 20 lab ces xyov nws muab rau niam tais thiab yawm txiv lawv khaws tseg lawm los xyov yog nws muab nws coj mus ua li cas na. Tshuav 80 lab nqa rov los tsev xwb. Thaum ntawd ces nws hais tias yuav los yuav mas rov qab los no ces twb tsis kam nrog peb los thiab os. Tos tos tsis los ces kuv cov niag tij laug, ob niag tij laug thiab kuv peb txawm los ua ntej lawm ces nws mam lawv qab los. Rov qab los ces rov qab los yuav kuv, rov qab los nrog kuv nyob ces twb nyob nyob ces wb tus niag ntxhais hlob ntawd los mas tab tom muaj 14 xyoo ncim ncua xwb na, me nyuam hluas nkauj, muab hais kiag tias lub nyuag xub ntiag niam quav o lub nyuag qe xwb ne. Ces nws twb los nyob nws li no, kuv xav hais tias nyaj nws lub siab yuav tsis phem li ntawd no na. Kuv mas yeej hais ncaj na, nyiaj txiag khwv tau ces txawm muab nws siv tag, txawm muab ua li cas muab rau niam tais yawm txiv neej tsa dab laug tus twg los kuv yeej kav liam. Nug nws yeej tsis tau ib lub paus lub ntsis qhia kom meej hais tias yog muab rau leej twg li na. Kuv xav tias yog lwm leej lwm tus es txawv kuv mas ntshe tsis pom ncaws taw los yuav pom qw, tsis pom qw los ntshe yuav muaj paus rov muaj ntsis lawm, tham kom muaj chaw txawb rau chaw rau. Tab sis kuv xav tias niag neeg zoo li ntawd ces puas chawj. Hais lawv pheej ua plaub ua ntug rau tej kwv tej tij tej neej tej tsa sawv daws tuaj kho tuaj qhia yus mas rhuav dhau lawm ces kav liam. Ua li tej laus ib txwm pheej hais na, yog hais tias dab noj zog mas zog thiaj li yuav tsuag, ho yog neeg noj xwb ces yeej tsis lam tuag tau, kav liam puas chawj no na. Ces kuv thiaj li tsum ua ib siab tsis muab los tham nthuav qhia rau leej twg li na. Muab hais tias uv ces uv, npog ces npog, tsuj kiag ntawm taw kom tuag nthi mus li xwb ntag, tsis quav ntsej nws li ntag no na. Ces xav hais tias zaum no nws sau siab zog rov qab los hlub kuv ces tej zaum nws yuav tsis muaj lub siab phem lim hiam li ntawd lawm. Kuv los yeej xav hais tias yuav yug me nyuam coob ntxiv los txom txom nyem khwv tsis tau rau noj rau hnav, vim rau qhov cov me nyuam xab maim no ces nyob hauv plab xwb los twb noj nyiaj lawm ne. Ces nyuaj nyuaj kawg na ces thiaj li ua ib siab tsum na. Yog li lub sij hawm thaum no kuv thiaj li xav hais tias kuv tus poj niam no li cas los tej zaum nws yeej rov qab los hlub kuv ua ib zaug niam txiv nyob ces nyaj nws xav txaus ntxim txhua lawm. Laus taws paub tab na, tej tub tej ntxhais tiav nkauj tiav nraug li no lawm, nyaj nws yuav tsis muaj lub siab phem lim hiam no na. Nyaj nws yuav tsis ua ntxiv lawm, ua los tsuas txij li yav tag, txij no rau tom ntej ces nyaj ua los nyob thiab sawv daws yuav ua sib pab sib hlub cuam tes nroo txim kho lub neej, tsis hais yuav xav kom tau vaj tau tsev zoo tau tsheb tsav los yuav rau siab ntso lawm no na. Ntawm yus txoj kev ntshaw mas ntshaw ntshaw ib lub me neej kom zoo, muaj ib lub tsev nrog luag nyob, muaj lub nyuag tsheb nres ntawm lub qhov rooj na. No mas yog yus txoj kev ntshaw tshaj plaws li lauj. Kuv tsis paub hais tias lwm leej lwm tus txoj kev ua neej zoo li cas, tiam sis ntawm kuv mas yog txoj kev ntshaw zoo li ntawd kiag os. Mas txawm khwv puab khwv peem ua dag ua zog los tsuas yog tau nyiaj xwb ces yus yeej txhawm tag nrho mus ua kom tau los li os. Tab sis ntawm kuv niag poj niam no mas hais ncaj na, lub qhov ncauj mas cem mas cem tiag tiag, ua li tej laus hais, qhov ncauj mas puam suab khawv tiam sis tes taw tuag zawv xwb os. Tseeb tiag li tej laus ib txwm pheej hais qhia rau tej tub tej ntxhais sawv daws tias noj nceb mas yuav tsum taug cav. Ua ntej yuav poj yuav sev mas yuav tsum xaiv neej xaiv tsav no yeej muaj tiag tiag na. Tsis yog lam tau lam qi muag es xuas ntiv qhiav tau ntiv twg ces yuav ntiv ntawd na. Yuav tsum ua zoo saib ua zoo xyuas ho. Thaum nej hnov thiab mloog ntawm kuv lub neej no, es nej cov hnub nyoog tseem qis yog yuav yuav poj yuav sev ces ua tib zoo xaiv nawb mog. Ntsia caj ces luag cuab xeem rov qab los rau tsev neeg, es yeej yog tsev neeg zoo tiag tiag mam li txuam txoj kev txij kev nkawm na. Thaum lub neej khuam ntab khuam ntuv zoo li kuv no es yuav muab nrauj yuav tso los me nyuam pawg pes lug lawm khuv xim thiab hlub lawv tej me nyuam qhov muag, tsis muaj tus saib tsis muaj tus xyuas lawm. Yuav sib nrauj sib tso me nyuam yuav ua ntsauj ua ntsuag, yuav mus yuav dua lwm tus los yus tau niam nws tsis tau niam lauj. Yog ib qho nyuaj siab kawg nkaus rau kuv lub neej thaum zoo li no na. Ces koj seb thaum ntawd ces kuv yeej xav hais tias tej zaum nws yuav hloov siab hloov ntsws thiab nws txawm yog niag neeg tub tub nkeeg zoo li ntawd es nws cem cem yus, yus ua nws cem yus ntag, tab sis mas kav liam tsuav nyob rau ntawd es tej me tub me nyuam tau lub npe hu ua niam, es puam chawj vim rau qhov muaj tub muaj ntxhais muaj tub muaj ki lawm. Nim xav txhij xav txhua, xav ib puas tsav yam na. Tiam sis lub sij hawm thaum es nws yuav rov ntxeev siab rov qab tig yuav rov muab yus tua mas yus yeej tsis paub ntuj dub ntuj txig ua li hais tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Vim rau qhov poj niam lub siab no mas xyov lwm tus lub siab zoo li cas, tiam sis kuv poj niam lub siab ces zoo nkaus muaj ib qhov niag nyoos tsia. Tau luag tej hais tias niam txaij tes ces ntxhais yuav txaij taw no yeej muaj tiag tiag li os. Vim rau qhov kuv poj niam no cov niam laus ces yeej ua poj nrauj tas tus, ho kuv niam tais kiag no los twb nrauj muaj tsib rau tus txiv lawm. Ho kuv yawm txiv no los yeej hais ncaj na, yog ib tug niag neeg noj tsis tau hais tsis tau ces niam tais heev hlo li cas ces cia li yoog zog li ntawd. Ob, yus muab xav los lawm yog zoo li no ces kawg niam ua txiv ho txiv ua niam xwb lauj. Ces koj seb thaum no ces wb tus niag ntxhais ntawd txawm ua loj ces muaj 14 xyoos li hais na. Ces muaj cov niag Suav los mus nrhiav yuav poj niam ces muaj ib niag Hmoob ntawd yog niag qham tim toj na. Niam ntxhais es twb tsis tau paub tab dab tsi, niam qhuav kawm ntawv mos ob mos peb xwb ne, es yuav cas paub tab dab tsi. Ob, tsis paub dab tsi hlo li lauj. Los txog ces kuv poj niam nrog niag Hmoob tham tham tag ces kuv pom lawv tham tham xwb kuv twb tsis paub thiab. Kuv niag poj niam cia li hais rau kuv niag ntxhais tias, Me ntxhais, koj niag nkees nkees ua teb thiab, ua teb los ua tsis tau teb ces mus yuav los pav Suav es koj thiaj tau nyob dawb, thiaj tau ntxuav ncej qab ntxuav yus tej me cev du lub lug tos xwb lauj. Mus yuav Hmoob no sis khwv khwv, ua liaj ua teb zoo li koj txiv, kuv los yuav koj txiv no ces twb tsis tau so li ne. Qhov tiag tiag mas yus twb tsis tau so na, nws yog tus nyob xwb los nws tseem hais tias nws tsis tau so thiab nws tseem khwv tshaj yus. Xav los mas chim neeg tub qaug kawg nkaus na, cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws. Kuv tsis paub hais tias nej cov poj niam ho zoo li cas na, tiam sis kuv niag poj niam ces coj kiag li no hais kiag li no tab meeg rau yus hnov ntag lauj. Ces thaum ntawd ces kuv niag ntxhais no nws txawm los teb hais tias, Ub, kuv tsis yuav niam, niag Suav laus laus es kuv tseem me me kuv tsis tau paub yuav txiv kuv tsis yuav. Niag poj niam tias, Ab, me ntxhais, ib hnub ces swm lawm ces yeej zoo kawg los mas niam, txhob tsis yuav cov laus no thiaj txawj hlub. Tej niag hluas hluas niam paub tab niam paub khwv nyiaj koj siv los ua cas, yuav cov no thiaj li los pob no na. Tham li ntawd ces xyov poj niam tseem sib hu xov tooj nrov le rau pog tom neej tsa thaum twg lawm, hu kiag rau niam tais ces niam tais ua hav heev rau kom cia li muab kiag rau xwb, yog hais tias Suav lawm ces muab kiag rau xwb. Kuv mas chim thiab npau taws kawg. Muab xav rov qab los mus txog rau tej thaum zoo li no mas xav qib phom tug zuj zus kom ntog pawg pes lug xwb na. Niam tais lawv cia li dhia ya ntxiag tuaj hais tias kom kuv niag ntxhais cia li yuav xwb, xyov yog hmoov dab tsi lauj. Luag tej hais tias txi xwm kab ces twb txi li no xwb los pob. cia li tuaj muab kuv niag ntxhais yuam yuav niag Suav ntawd. Suav cia li, niag Hmoob ntawd nws yog qham tiv toj ces cia li tham lus Hmoob niag Suav thiab. Niam tais thiab peb yeej tsis paub lus li na. Nws hais lus Suav xwb ces peb yeej tsis paub, tsuas paub rau niag Hmoob ntawd ua qham tiv toj rau niag Hmoob mus tham xwb na. Ces hais tias kam, ces kuv niag ntxhais quaj ruj rhev lauj, thaum no na, cab chim npau taws thiab ho. Xyov cas yuav ruam luaj tsis mus hais rau tej tswv zej tswv zos los yog tsis mus hais rau tej uas tub coj xwm tub ceev xwm tej li na. Thaum no los yus yeej ruam ruam tsis paub tab dab tsi thiab, tos luag noj tau yus li no thiab, tos luag txhob txwm tab meeg muab yus tus ntxhais muag li no na. Yog li pom tau hais tias Suav muab tau 210 lab rau kuv poj niam. Niam tais lawv suav suav khaws tseg xwb ces sawv daws cia li muab sib pab txhom kuv niag ntxhais rau saum tsheb na. Ob, sim neej no lawv lauj, nej puas tau pom dua? Sib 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 txhom tus thawb pob tw los thawb, tus ua li cas los ua. Kuv mas xav xuas qws nphawv nphoov rau kom nkoj pawg lug xwb tiag. Lub sij hawm no ces lawv sib pab txhom kuv niag ntxhais rau saum tsheb, ces Suav muab thauj lawm kiag na. Thauj kiag lawm ces kuv thiaj txawm yws kuv poj niam hais tias, ua cas yuav muab kiag tej ntxhais no muag li muag tsiaj es thiaj zoo yus siab los yuav ua cas? Yus tej me nyuam yog me nyuam tiag tiag, yus yug rhev mob mob yus plab na. Tsis paub hais tias mus luag yuav tsim txom zoo li cas los puas hlub, nyiaj txiag khwv tau mam li khwv los pob. Txooj kum ntshaw ua luaj cas cia li yuav yuav li pob nyiaj. Kuv txawm yws nws ob nyuag lo li no. Nws txawm hais kuv tias niag ntsej muag thaub laus ruam, ruam li koj thiaj pluag tag npaum koj los mas, tus twg tus thiaj tsis xav yuav koj los mas. Nyiaj txog tes tsis paub noj, nyiaj txog tes tsis paub yuav. Hais no rau kuv na. Kuv yeej paub hais tias cas los tsis haum thiab tsis txog twg kuv tsum lawm. Yog li lub sij hawm thaum no ces kuv thiaj li ua ib siab xav tias, ab, cas tiam neej no yus tau tus poj niam yeej tsis los yoog tau yus kiag. Ib qho ob qho los yus yog tus phem, ib qho ob qho los yus yog tus tsis zoo nkaus nkaus xwb. Kuv tseem xav ces kuv yeej chim chim thiab quaj quaj xav rau yus tus ntxhais hlub hlub nws na. Hnub nyoog tseem mos mos thiab cia li muab yuam yuav rau niag Suav no lawm mas yus hlub kawg, tsis pom qab yuav ua cas ces kuv txawm los pw rau ntawm txaj xav xav quaj quaj ces kuv xav hais tias ntshe nws tawm sab nraud ces tseem yuav nyob na ha. Tau pob nyuag nyiaj ces ev lawm lauj. Ev 210 lab ntawd mus li lawm tiag, tsis tseg ib puas ib kis rau kuv tus ua txiv li ntag lauj. Ev mus rau tom neej tsa ces tau muaj ob hnub peb hnub tsis pom ces kuv lawv qab txog tod ces nyob tod na. Thaum kuv mus tshwm plaws txog ntua xwb mas niam tais qhov ncauj thawv tha rau kuv tias niag ntsej muag vauv pluag tuaj dab tsi. Niag ntsej muag vauv pluag kob huam ntsej muag vauv ruam tseem tuaj dab tsi tom no. Tus ntxhais tsis pub yuav koj lawm na. Xa qhov ncauj thawv tha pawv puab li no rau kuv ntag lauj. Kuv tias ua, yog kuv poj niam, kuv tuaj los yeej tsis txhaum, koj yog kuv niam tais kuv tuaj los yeej tsis ua cas. No los yeej yog kuv vaj kuv tsev, tom tsev los yeej yog kuv vaj kuv tsev, nyob qhov twg los tsis phiv leej twg na. Phiv tiag lauj, hnub no rau tom ntej tsis pub yuav koj li lawm. Koj phem dhau lawm, koj tub nkeeg dhau lawm no rau yus. Xa tej niag zaj nkhaus vos li no rau kuv ces kuv xav tias o, ua ib sim neej nyob, thaum hluas xav tias hluas niag ntxhais haj tseem zoo nkauj, nrauj ntshe tseem yuav tau tus tshiab no. Ntsia ntsia li tej niag niam laus na, tej niag plab tsaub o es tuam pheeb suab tom tsev zeb rau nyob xwb. Nyob nruab hlis tej tug niag zoo li cas tod. Kuv niag dab laug tuaj, tuaj txog, dab laug tias ua cas no yawm yij? Kuv thiaj tias koj niag muam na muab wb niag ntxhais muag rau Suav es wb sib yuav nyuag lo ces khiav tuaj ces tuaj txog no ces niam cia li hais tias tsis pub yuav kuv lawm, nws sau tag nrho 210 lab es tuaj na. Nws cia li ua ib siab hais tias tsis yuav kuv no ces tuaj txog no qhov ncauj thawv tha xwb lauj. Tsis pub ib puas ib kis kuv pom li no, nej cov dab laug sim hais seb mas. Dab laug txawm teb tias, ab niam niam, ua cas yuav mus phem thiab heev tas npaum li na? Cob tus no nrauj tsis txaus cob tus tod ntxiv thiab cob cob tas pab tas tus, cov niag ntxhais koj sim ntsia tom tsev tod seb mas. txaj muag rau lub teb lub chaw dhau lawm lauj. Ob nyuag puas lab xwb yuav siv tsawg hnub tiag tas na. Ces tsis muaj qhov muag ntsia teb ntsia chaw khwv noj khwv haus li os. Txooj Kum yuav ruam npaum cas tsis muaj hlwb li los ua cas yuav tos ntsoov yuav muag lwm tus los yog muag tej ntxhais no coj los mus noj coj los mus haus xwb na. Yws li ntawd ces tseem tub qaug niam tais thiab no lauj. Luag yug mob mob luag plab, luag yuav ua li cas kav liam luag, lawm hnub nej cov tso los mas nej yuav paub os. No rau kuv niam dab laug thiab lauj. Dab laug tias, Mam li ntsia los mas peb cov no peb tsis coj li koj. Yog peb tej poj niam heev hlo li koj ces pom qw xwb tiag. Tiam sis mas txiv lawv cov no na thiaj li txuag txuag koj xwb, peb mas tsis tau kiag li no. Sib ceg ob peb nyuag lo tag, kuv tias ua li seb hais koj tus nyuag maiv ntawm koj seb puas mus tsev na. Yuav yuav kuv los tsis yuav ces tawm los hais ua ntsuas nkaus nkaus thiab pw pw hauv txaj. Tau nyiaj tso tseem coj tuaj tom no na. Nco ntsoov hais tias twb coj kuv 100 lab tuaj ua pawv 20 lab os. Ces 200 thiab 10 lab no ces ntshe yuav ua kom pawv kiag 100 lab los ua cas na. Kuv yeej hais tab meeg li no rau dab laug. Tej no mas dab laug lawv tsis paub hais tias nws nqa 100 lab tuaj pawv 20 lab no na. Dab laug thiaj li nug tias ua li puas muaj li ntawd. Nws niag muam tsis teb ib los kiag ua ntsej muag liab dawb liab dawb. Dab laug cem taw tes nki rau tias, Hnub no na rov qab nrog yawm yij mus na. Yawm yij cav tsis tau ntaus koj na, koj tsuas nrog koj muab tus ntxhais muag na. Yog yawm yij paub tab na, muaj kwv tij khov kho ces koj raug txim li lawm hos. Niam tais mas ua heev tsis heev, tsis raug txim li cas no, yus yug na, nws yog lawv tus los tsi. Dab laug thiaj tias, Yus yug los mas tiam sis yog nom tswv neeg na. Yog ib tug twg cia li mus lais ngas kiag rau nom rau tswv na, yus ua niam ua txiv muag los yus yeej txhaum txim toj rau ntawm lub teb chaws uas yus nyob txoj kev txoj cai ntawd hos. Yuav mus lam tau li nej sawv daws lub siab xav, cov niag laus tsis paub tab no es qhov ncauj mas nciv ncov nciv ncov nciv ncov xwb na. Hnov kiag tod mas tseem siv nciv ncov tod, hnov kiag tod mas nciv ncov tod zoo li nej ntag tiag. Zoo li no thiaj niaj hnub tau plaub hais txhua hnub yus luag tsis xaus na. Dab laug hais tag no ces niam tais tsis teb li lawm. Yog li ces niam tais thiaj tias, Maiv, teb seb koj yuav mus los tsis mus. Kuv hais ces yeej tsis pub yuav li lawm na. Nyob ntawm koj txiav txim seb koj puas yuav lawm. Tsuas pom caw coom caw coom tuaj mas rhuav li rhuav, twb tsis xav pom twb tsis xav ntsia. Niag tsov tom vauv ceg hlab ceg caw ntawd, ceg xyab ceg caw ntawd. Ntsej muag pluag khaub hlab li ntawd tsuas pom caw coom pom kiag koj qhov nyuag nyiaj koj muag koj nyuag ntxhais ces tseem siv yuav tuaj caum. Kuv thiaj tias hais zoo na niam na, tus ntxhais yeej yog kuv tus, tsis yog nws coj qhov twg los mus nkawg twg li lawm. Koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm os. Kuv cov nyiaj tuaj lawm lwj hlaw rau tom no na, tsis paub hais tias xyov poob rau leej twg tes. Thaum ntawd kuv npau taws thiab ces kuv yeej chim xa tib nyuag lawg li no rau niam tais, niam tais tshuab ntsiag. Poj niam hais tias tsis yuav li lawm, koj twb tuaj no ces mus nqa ntaub nqa ntawv tuaj ces nrauj niam tes xwb. Kuv tias yuav nrauj los yeej nrauj, tiam sis mas muab nyiaj los sib faib ces nrauj xwb tiag. Ntxhais tsis yog koj tug xwb los kuv li thiab. Sib hais qhov nyuag nyiaj no lauj ces chim npau taws lauj. Ces dab laug hais tias tsis tas tham tham tej no na, kav tsij mus tsev xwb. Hais ntau ces seb niam neb ob tug koj seb leej twg yuav mus nyob nram kuaj xwb no mas. Hnub no rau tom ntej yog koj txawm tsis mus thiab ces peb tso neeg soj ntsuam tiv tam koj kiag xwb ntag lauj. Qhov koj tsis mus yog dab tsi? Koj tham tau hluas nraug tshiab los? Qhov koj tsis mus yog dab tsi? Tau cov nyiaj ntawm koj, koj yuav mus yuav lwm tus los, los yuav ua li cas mas? Zoo ces zoo, tsis zoo ces peb foob kiag koj thiab ntag hos. Niam neb ob tug koj kiag xwb ntag hos, muag rau Suav ces yog neb ob tug koj ntag puas yog lub tswv yim na? Tsis teb kiag lawm. Dab laug hais rau kuv tias yawm yij, tsam ib ntsis tom tsev ho tsis muaj leej twg zov me nyuam, tej me nyuam yau tej ces koj mus koj tso kuv mam li hais. Yog kuv hais tsis rov na, kuv ua dab laug nyob ntawm no kuv mam li soj ntsuam tiv tam, hnub twg zoo txhom zoo ntes zoo khi, kuv yuav khi rau koj kiag ntag. Thaum ntawd ces niam tais mas ua heev hlo, Tub, tub, ua cas yuav ntse ua luaj li os? Yog ntse npaum li koj ces yus khwv twb txaus yus noj los mas, tseem yuav ruam li ruam thiaj kob huam pluag tag npaum li nej los mas. No rau dab laug. Dab laug hais tias kuv pluag los kuv cav tsis nqa tais nqa diav mus thov twg noj lauj niam lauj. Kuv hais rau qhov zoo xwb lauj, tsis xav kom yawm yij thiab muam nkawd lub neej tawg puas lauj. Ua cas koj tus ua niam es tsim nyog yuav hlub nkawd na, yuav txhawb nkawd lub neej kom zoo na, ua cas tsuas pom thau li thau xwb, thau tas tus hlob tshuav tus nrab tsis txaus ces thau los ntxiv. Niam thiab txiv li ob tug koj tseem yuav tshuav caij nyoog nyob pes tsawg xyoo ntxiv na, laus hawb zom zom mus kev txog siav qhawv qhi li koj tseem ua tau rau lawv noj thiab los ua cas? Sim saib seb mas, ncig vaj ncig tsev no ces yog tib cov niag poj nrauj nkaus xwb lauj. Es tseem yuav coj tus no los kom tsis muaj chaw nyob, tseem yuav tuam tom tsev taws tod rau nyob thiab los ua cas? Kuv niag dab laug no ywm tau kawg thiab, ces muaj ceem kawg thiab ces kuv txav txav ces kuv thiaj hais dab laug tias ua li no ne sib kho seb li cas. Kuv tsis tau ntaus kuv tsis tau ncaws nws na, tsuas yog hais tias nws muab kuv tus ntxhais nyiag muag na, muag rau Suav yam uas kuv tus ntxhais tsis txaus siab ces kuv chim kuv thiaj li tau yws nws me ntsis xwb. Los nws tseem sau tag nrho 210 lab nqa tuaj yeej tsis tseg ib qho rau kuv tias no yog wb tus ntxhais, phem thiab zoo los yog tus ntxhais, yog yus tus na. Kuv yeej chim thiab os. Ces nej ua zoo khoob khuab sib tham seb zoo li cas na. Kuv rov qab mus tsev khoob khuab rau kwv tij thiab, yog txaus ua li cas peb mam ua no. Ces thaum ntawd ces dab laug yeej khuj hnyav hnyav, koj kav tsij mus tsev, mus khoob khuab rau kwv tij hais rau nais npab ntag na, xam nawm rau hais tias koj poj niam nyiag muag kiag koj tus ntxhais no xwb no mas. Thaum ntawd mas niam tais thiab kuv niag poj niam mas hauj yug ntuj liab teb heev rau dab laug mas ntsej muag mas fiav nciab tsaus nti rau xwb. Kuv xav tias yog lam zoo li tej yam dab tsi zoo txiav muag txiav kom tu kiag ob peb yav los yog zoo rho riam rho txuas txiav mas ntshe twb muab nws txiav ntov kiag pov tseg ntawd. Yus muab xav rov qab los tau tej tug poj niam phem mas phem kawg nkaus na. Nej cov tsis tau tus poj niam phem li kuv tus no mas nej yuav xav tias ntshe lam tham dag thiab tham kom sawv daws uas hnov mloog txaus luag no, tiam sis tsis yog na, yeej tiag tiag li ntawd ntag os. Yog li kuv yeej chim thiab npau taws kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas thiab, tab sis mas dab laug ho yog tus hais nres nroos khov nkuav li no ces kuv thiaj tau sawv tsees thiab rov qab los mus tsev lawm. Yog li lub sij hawm thaum kuv rov qab los txog, kuv cov me nyuam tuaj tos kuv thiab lawv hais tias kuv niam ne, kuv me tias tsis los lawm na, koj me ces nyob tom niam tais lawm. Hmo ntawd thiaj los mus sab laj sib tham rau cov kwv tij sawv daws. Lawv thiaj hais tias, o, kwv laus, peb yeej tsis tau pom dua ib tug poj niam es yuav coj zoo li no na. No mas yog thawj zaug hauv peb lub neej qhov muag pom. Xyov ua cas zaum no es koj mus yuav tau koj tus poj niam no es yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav nyob txog peb plaub xyoo es tsis tau hais, tsis muaj ib zaug hais tias yuav nyob twj ywm ntsiag twb to, ua noj ua haus xwm teb xwm chaw xwm zej xwm zos na. Tsuas pom kiag tod li tod, tsuas pom pem kiag li pem xwb, nrad kiag li nrad xwb, caws coom rau ub rau no xwb, es tsuas pom kev uas neb tej niam txiv tej plaub tej ntug teeb meem no xwb, peb yuav cas muaj caij muaj nyoog npaum peb tsis ua noj los tsis. Koj ua zoo xav seb zoo li cas mas na, peb muab lus li no. Koj xav koj muab sij hawm caij nyoog rau koj xav 15 hnub, yog yuav los teb peb paub xwb, tsis yuav los teb rau peb paub. Kav tsij npav caij nyoog sij hawm rau nws kiag 15 hnub tom ntej no. Yog hais tias nws yuav ces yuav, tsis yuav ces nrauj kiag kom tas ib tas ob tas thiaj li xwb no na. Yog li ces thiaj hu kiag rau dab laug, seb dab laug nrog dab laug tus muam tham li cas. Ces thaum ntawd ces nws paub hais tias nws yuav mus tsis taus qhov twg thiab lauj. Tab sis mas thaum ntawd dab laug khuj kiag na, khuj kiag hais tias tam sim no ces zoo li no neb twb yog teeb meem ntxhov quav neb li no, kwv tij los rhuav rhuav siab, peb los yeej tsis xav hais. Yawm yij cav tsis ua loj npab ntsuav yuav nrig ncaws taw es qw nrov ntxhias koj lauj. Koj tsuas nrog koj thov thov kom mag qw na. Ho niam los zoo li niam thiab. Yog hais tias neb ob tug no ho xav hais tias yuav mus plhws ko hlau heev no los cia peb xaws lawm ib zaug rau tom uas tsoom hlob lawv ho coj neb mus plhws ko hlau ib zaug na. Qhov hais tias neb ob tug no mas lub xeeb ceem coj mas ntshe tsis txawv tsis pauv tsis ntxiv qhov twg kiag lauj. Seb neb ho xav li cas? Khoob khuab na, yog hais tias neb txiav txim siab plhws ko hlau ces kuv tham yooj yim xwb ntag lauj. Lawv cov kwv tij tso lus tas rau kuv lawm. hais ntawd rau na ces kuv poj niam quaj lag kiag tias ua li ntawd mam rov qab los yuav. Thaum no ces kuv me siab kiag na, kuv hais tias kom dab laug Yeej Meem hais ntag, yuav no ces nog kom khov ho muab nws xov kom kawg los yog tias ua ntaub ua ntawv tso tseg, vim rau qhov nws yog ib tug neeg siab nyoos heev, nyiaj txiag nws xam maj nqa tag nrho 100 tsav yam nws sau tag li no. Tsam hnub no rau tom ntej nws khiav tsis dim kuv, tuaj neej tsa rov quab yuam, kwv tij los pheej hais ua rau nws tsis zoo mus, nws rov los zaum no nws yuav rov muab kuv tua no na. Thiaj tham txog nqe no ces ub, tham hnyav na, tham hnyav khuj hnyav ces nws thiaj teb tsis tau nqe no ces thiaj khuam kiag. Yog li hais txog ntawm txoj kev yuav ua neej txuas ntxiv mas nyuaj kawg kiag vim rau qhov hais tias yus tus poj niam ntawm yus ko taw kiag es muaj peev xwm ua li no rau yus na, ntxeev siab hlo li no, nyiaj txiag yeej tsis pub yus pom ib qho, es nej xav seb zoo li cas na, puas tsim nyog chim npau taws thiab. Ob, lawv, kuv ntseeg hais tias txawm yog nej kiag los yeej chim npau taws xyov yuav yuav los tsis yuav na. Txhob xav txog tej me tub me nyuam ces yeej rauj kom tu qab tu kua ntev lawm, tiam sis mas xav txog tej me nyuam ces yuav ua ntsoj ua ntsuag no ces thiaj tos ib xyoos dhau ib xyoos, ib tug dhau ib tug, uas kom loj tiav hlaub tiav ces na. Mas yog li yeej yog ib qho txaus chim npau taws rau lub neej kawg nkaus, yus los pib tau yuam kev mus deb kawg nkaus lawm. Ua li hais yus laus tag yuav rov rhais dua ib ruam los nyuaj, yuav rov pib dua lub neej los tsis zoo li xav lawm mas nyuaj kawg kiag. Chim siab chim neeg chim yus tshaj plaws tsis pom qab yuav ua li cas li na. Yog li ces lub sij hawm ntawd dab laug thiaj li nug txog nqe hais tias yog rov qab los yuav kuv, es tsam hnub hmo tsis ntev los yog hnub tsis ntev hmo tsis ntau, es kuv cia li puas tsuaj yam li hais tias yog nws siab phem lim hiam ua rau kuv. Vim rau qhov tam sim no nyiaj ntau na, paub tias yog nws tsis xav yuav nws rov los ces kawg rov los tsim tua kuv xwb. Dab laug hais no rau nws tsis teb kiag li ntag, quaj rub rhev xwb. Yog li ces lub sij hawm ntawd thiaj li hais tias tsis tau, tsis teb kom meej kom ruaj kom khov mas tau li lauj, yuav tsum teb xwb mas thiaj tag. Yog tsis teb ces ncua tsawg hnub twb ncua, ncua sij hawm kom nws teb tau lo lus hais tias ib, yog yuav lawm zoo li cas, ob, yuav lawm ho zoo li cas, peb, tsis yuav ne ho zoo li cas, kom tham qhia kom tag txhua yam txhua tsav no, mas thiaj li yuav tham tau mus rau qhov txoj kev ua txij ua nkawm txuas ntxiv. Ho yog tsis tham es nws coj nws lub siab qub, thaum twg yog sib yws sib hais los puav, ua twb txhaum los tseem khiav tuaj rau neej tsa xwb tsis yog mus rau kwv rau tij ces tej zaum yuav ncua hnub puav rau nws xav tso ntag. Ho yog ncua hnub puav xav tsis tau tsis tawm, tsis hais ces tej zaum tau coj mus plhws ko hlau tso kom txawj xav tso no na. Ub, yog thaum hais li no tag ces thiaj tsis pom qab hais li cas ib los ces nws thiaj tias cia nws xav hnub puav tso no, xav hnub puav tso no ces tseem cia nws xav lawm na, cia nws xav seb hnub puav yuav zoo li cas. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nyob li ntawm tus txiv tsev no nws lub neej mas tseem tshuav ntu rau tom ntej uas yog nkawd yuav pib nkawd lub neej seb yuav los tsis yuav, yuav rov ua txij ua nkawm los tsis ua na. Qhov no mas yog ib qho tseem ceeb heev rau nkawd txoj kev yuav los mus sib xaiv rov qab los mus ua txij ua nkawm zaum no seb zoo li cas. Es nyob li ntawm qhov thib ib los yog ntu no ces cia kuv muab tham thiab xaus tso tseg qhov no na. Kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nej cov los hnov thiab los mloog kuv tham nyob rau hauv no, es nej ho nyiam txog txoj kev tham lwm tus lub neej los yog tias tham txog tej kev ua neej nyob li no no ces nco ntsoov hais tias los nyem lub tswb caum kuv txhua zaus uas kuv npaj tau thiab tso tau zaj tshiab, nws thiaj li yuav tshwm plaws rau ntawm koj na, thiab tau nrog tej phooj tej ywg sawv daws hnov thiab mloog ua ke rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, nej cov qee lub sij hawm yam muaj nuj nqis tig los koom kuv pib txog xaus qhov no thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus los koom mloog lawm, tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Es thov kom nej txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej thiab. Nej ho muaj zoo txog uas dab neeg neej neeg li cas los kuj ho muab los rau kuv tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ke txuas ntxiv. Es ua tsaug ntau ntau rau nej na. Es peb mam li rov qab los sib ntsib dua nyob rau hnub tshiab, sawv daws nyob zoo.